Madam, misie, bonswar e mersi ou pe swiv nou zournal. 73 parti ek lalians inn fer enn demann pou anrezistreman pou eleksion zeneral. Sa exersis la inn termine azordi. De prinsipal lalians inn fer bann prosedir dan komision elektoral. Dan Rodrig, bann zelev inn selebre 22 an lotonomi azordi, tem ki'nn swazir, Linite lafors. Rodrig, sef komiser, inn demann bann zenn konsantre dan zot letid. Azordi se neviem zour Navratri, bondie Durga li venere sou so form Ma Siddhidatri. Demin ena Vijayadashmi, pwin kilminan Durga Puja. Sertin bann devo pou fer imersion statiet Durga. Minister Travay pe kontigne al dan bann lantrepriz atraver Moris pou verifie si zot pe respekte lalwa konsernan relativite salaryal. Bann ofisie ti dan rezion Triolet azordi. Ek dan bann nouvel deor, Nihon Hidankyo, enn lorganizasion zapone ki lit kont bann arm atomik depi 1956, inn gagn pri Nobel de la Paix. Apre trwa zour exersis demann dinskripsion pou bann eleksion zeneral, le 10 novam inn termine azordi apremidi avek enn total 73 demann, sink pou bann lalians. Sa sif la, ena osi 10 demann depi Rodrig. Azordi gramatin, de prinsipal alians ti vinn fer bann prosedir kan Electoral Supervisory Commission pou terminn lexame de bann demann, li pou pibliye lalis bann parti ek bann lalians ek bann sinbol. Zis pou azordi, enn trantenn bann parti ek lalians zot ti inskripsion. Ek dan Rodrig, nef parti politik, enn lalians inn soumet enn demann dinskripsion depi komiser elektoral yer pou bann eleksion zeneral le 10 novam. Sa exersis la ti fer dan biro komision elektoral dan Port Mathurin ant 10 er ek 15 er, ek sa sou sipervizion Deputy Returning Officer Angie Fogou Boulel. Se 9 er mwin 10 ki premie parti politik MIR, Mouvman Indepandantis Rodrige, finn ariv dan biro komision elektoral dan Port Mathurin pou soumet so demann inskripsion. Pandan lazourne, wit lezot parti ek enn alians finn ale. Bann reprezantan dir ki zot satisfe avek deroulman de sa lexersis la. Abord li parey kouma toultan, avek mem determinasion, avek konviksion dan bann zafer ki nou krwar. E lakanpagn li demare zordi mem la. Avek lexperyans ki nou ena o nivo de l'OPR, touletan nou ranpli nou formiler depi alamezon, mwa avek misie Marcel. E kan nou vini, tou inn pas straightforward parski nou abitie, se labitid. Nou pe abord sa eleksion avek konfians. Se enn exersis ki nou deza bien rode ladan, hein. Se pa la premie fwa ki nou fer anrezistreman nou parti, le FPRE. Bon, alor, nou ti deza prepare a sa depi bien lontan, nou ti pe atann zis le zour. Tou finn bien pase, malgre nou gagn enn ti problem, me apre nou resi rezoud, nou resi met tou an ord. E se bien. E tou finn pas bien, nou anrezistre nou parti, hein, le Mouvman Rodrige, MIR, hein, pou nou al dan eleksion le 10 novam. Donk, tou finn pas bien, nou finn anrezistre nou parti. Vwala, avek tou sinbol, ti bato, kom dabitid. E vwala, tou finn pas bien. Lexersis inn pas trankil e nou satisfe, nou fini anrezistre nou parti parey kouma le biro politik inn vote, inn demann nou pou fer, piske nou pe al dan sa eleksion la avek nou kandida, dan linite, biensir, avek tou nou bann partner. E lanrezistreman inn pas korek. Non, me parti la, nou fek organiz li, me la nou pe rod al delavan. Nou pe vini la, gete kouma nou pou kapav travay. Sa inn pas tre bien. Nou finn vinn anrezistre nou parti PMSD Rodrig. Me tou inn deroul bien. Bien pase, me pena nanye a redir. Lexersis la finn deroule sou sipervizion de Deputy Returning Officer Angie Fogou Boulel, akonpagne de Rajesh Ougra, konseye dan biro komiser elektoral. Prosenn etap, se soumision bann dokiman a l'Electoral Supervisory Commission pou lexaminasion de bann demann. Zordi, sete enn aplikasion pou enn anrezistreman. Sa pou aster al ver la ESC, Electoral Supervisory Commission, e bann la pou process the application, et d'ici samedi, voilà, et on aura la réponse sur les applications qui ont été faites. Ver 14 er 30, Lalians Liberasion finn prosed a lexersis pou so demann inskripsion pou bann prosenn lezislativ. E kouma mo'nn dir ou, exersis demann inskripsion pou bann eleksion zeneral le 10 novam inn termine azordi apremidi avek enn total de 73 demann, sink pou bann alians. Sa sif la inn osi gagn 10 demann depi Rodrig. Azordi gramatin, de prinsipal alians ti vinn fer bann prosedir kan Electoral Supervisory Commission pou terminn lexame de bann demann, li pou pibliye lalis bann parti ek bann lalians ek osi bann sinbol. Zis pou azordi, enn trantenn bann parti ek lalians ti fer inskripsion. Pa ti ankor 10 er, me dan neviem letaz biro Komision Elektoral, bann ofisie pe travay. Sa vandredi la, se trwaziem ek dernie zour pou demann inskripsion bann parti ek alians ki swet angaz zot dan eleksion 10 novam. Tou bien pase. Satisfe avek... Wi, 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 wi. Donk, nou pe atann samdi, hein? Samdi. E pou linstan, mo stratezi pou limedia, nou met kandida dan nimero 2, nimero 3 pou koumanse. Tou inn pas dan lord, tou inn pas dan le respe, hein, e nou gagn bann bon koordinasion avek tou bann personel de EC, Electoral Commission. E nou remersie zot, bann ofisie, profondeman, hein. Mo kapav dir ou ki nou pou prezan dan tou le 20 sirkonskripsion avek maximum de kandida. Fason ki enn parti politik, enn organizasion politik rekoni, se kan ena eleksion. Si li pa vinn inskrir la, li pa et rekoni ofisielman. Vwala, se pou sa ki nou se sak fwa vinn anrezistre. E sak fwa nou bizin anrezistre. Lanrezistreman tou inn bien pase, tou korek ziska ler. E mo espere eleksion osi pas tre bien, san okenn problem. Lalians Sanzman se premie de de prinsipal blok ki angaze dan prosenn eleksion, ki finn prezant li dan biro Komision Elektoral. Bann sekreter zeneral ek prezidan parti sa lalians la finn konplet bann prosedir. Nou extrememan satisfe dan Lalians di Sanzman, ki tou finn pas bien, ki finn ena kooperasion de lapar de la Komision Elektoral, de lapar de noumem, bann sekreter zeneral bann parti diferan e bann prezidan. Sa lanrezistreman de lalians, depi yer, inn konkretize, inn signe. An tou ka, le staff di Komision Elektoral formidab. Si nou satisfe, nou fek anrezistre Lalians di Sanzman e pou Rezistans ek Alternativ ki nou zwenn dan sa lalians la, se sirtou pou enn reform an profonder. Dan sa lekip la, ena enn bon melanz de bann seki ena lexperyans, e nou ena boukou zenn, ena mwin zenn osi, e dan sa lekip la, ena plas pou tou dimoun. Dernie lazourne ki konsakre a sa lexersis la finn al odela 15 er, sertin parti finn revini pou konplet bann formalite. Il y a une femme dans chaque maison, il y a une dame derrière tous les ménages à Maurice. Et ben, on essaiera de, à travers la femme, promouvoir un peu l'aide, nos connaissances, distribuer ça autour de nous. Aujourd'hui, au niveau bureau électoral ici, et toutes les choses passent extrêmement bien, very, very perfect. Et je donne un grand respect. Tre bien pase, lezofisie vreman, vreman, zot inn ede, zot inn donn nou guidance ki bizin. Donk, enn gran mersi a establishment. Tre satisfe, ben, mo ena enn panse spesial pou le komiser ki an konvalesans. Malgre so absans, so bann staff pe deliver e mo satisfe avek le prosesis ki finn fer. Nou vini azordi pou nou finaliz nou bann prosedir par rapor o mouvman patriotik. Mintnan ke leseans elektoral la s'approche à grands pas, nou pou bizin aktiv les choses. Se enn mouvman ki pe esey rasanble vilaz, lavil, tablisman pou zot bann bezwin. Bann manm Lalians Lepep ti dan biro Komision Elektoral avan midi pou bann formalite ki finn fer an de tan, finn verifie bann dokiman ek finn apoz bann signatir. Zordi, dan le kad des élections générales, Lalians Lepep finn al anrezistre ofisielman avek la Komision Elektoral. Se dan enn lanbians de kamaradri e dan enn gran konfians ver enn gran viktwar pou se eleksion zeneral la, ki tou le konpozan de Lalians Lepep, le MSM, le PMSD, le ML, le MPM e la platform militante finn abord sa lexersis la. Le PMSD inn ant an koalision avek le MSM e se partener pou form Lalians Lepep depi samdi. Nou, o nivo di PMSD, nou kontan ki nou santi ki finn ena enn lekout aktiv par rapor a nou bann propozision, par rapor a kontribision ki nou pou aporte dan sa lalians la. Pou sa dernie zour la, finn ena enn trantenn demann dinskripsion depi bann parti ek lalians. Apartir de la, Electoral Supervisory Commission pou verifie tou bann demann avan ki li pibliye lalis ofisiel avek bann sinbol. Lanons de enn akor istorik ant Repiblik Moris ek Rwayom Ini lor larsipel de Chagos pe interes boukou bann exper. Nou interes nou aster la a bann refleksion Peter Harris, Associate Professor dan Colorado State University, Volker Türk, Haut Commissaire des Nations Unies pour droits de l'homme osi inn reazir. Depi 15 dernie lane, Peter Harris, depi Colorado State University, finn interes li a dosie Chagos. Toudabor kan li ti etidian dan liniversite ek aster antan ki profeser asosie. Li finn ekrir plizier lartik pou fer par de so bann analiz ek lopinion, notaman kouma tou dernie lartik ki li finn pibliye le 4 oktob. Lakor ki finn trouve ant Repiblik Moris ek Rwayom Ini, li istorik an matier relasion internasional. Sa permet bann diferan akter ranport sa gran viktwar la, kouma Rwayom Ini, Repiblik de Moris, Etazini ek bann Chagosien. Harris finn kalifie sa lakor la kouma enn lakor gagnan-gagnan, ek li finn osi dir ki bann linstans internasional ek mem Lenasion Zini finn soutenir Moris, sirtou kan Rwayom Ini ti konn enn rekil, notaman dan Lakour Permanant de Larbitraz an 2015, konsernan zone maritim proteze de Chagos, dan Lakour Internasional de Zistis, ek osi dan Lasanble Zeneral de Nasion Zini an 2019, kan 117 gouvernman ti demann Grann Bretagn retir li depi bann zil Chagos. Enn soutien ki, dapre li, finn kontribie a sa viktwar istorik la, ki finn osi bien akeyi par La Maison Blanche. Se enn prev ki bann negosiasion pli konplex finn resi abouti. Haut Commissaire des Nations Unies aux droits de l'homme, Volker Türk, finn osi komant lexersis souverennte lor larsipel de Chagos. Li finn dir ki sa inisiativ la montre ki kapav fer bann regleman pasifik ek li swete ki trete ki pou signe pou ena bann solision fonde lor drwa de lom, ek sa pou osi permet lepep chagosien retourn lor zot teritwar ansestral. Kabine ministeriel inn zwenn azordi, zot inn pran not ki Central Water Authority Dry Season Amendment Number 9 Regulations 2024 pou promilge pou sispann irigasion depi rezo Midlands, La Nicolière ek irigasion kann a sik res sispann atraver Moris. Kabine inn pran not ki gouvernman pou emet enn bon depargn du gouvernman de Moris lor enn dire de 4 an atraver Labank de Moris, lor enn period de 6 mwa apartir 15 oktob avek enn to dintere de 3,5 % par an. E kabine inn aprouv etablisman de bann relasion diplomatik ant Moris ek Burundi pou explor bann nouvo oportinite de kooperasion. Ek kabine inn pran not bann aktivite organize pou mark Lazourne Internasional pou rediksion bann risk katastrof ki pou selebre le 13 oktob. Enn kanpagn de enn demi zourne pou fer le 12 oktob avek enn mesaz sekreter zeneral de Nasion Zini. Pou ena bann lezot aktivite kouma bann program de sansibilizasion dan bann lekol, bann program lor radio ek lor televizion. Azordi, se neviem zour Navratri, dees Durga, li venere sou form Ma Siddhidatri. Atraver Moris, pe prepare pou bann gran lapriyer, bann lezot pou koumans bann lapriyer gramatin, kouma dan Mahakali Mata Temple, dan Ebene ek dan Moka, pou pwin kilminan Durga Puja, sertin bann devo pou fer adie a idol pou imersion demin pou Vijaya Dashmi. Mahagauri, se limem ki apez bann difikilte, ek bann tanp atraver pei finn rezone avek so bann louanz. Pou onor witiem inkarnasion dees Durga, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti ansam avek bann devo dan Providence, Trilokinath Dharma Mandir. Prosin are, Lesperans Ganesh Mandir Sammelan Sabha. Isi osi, finn ena bann louanz an loner Mer Divinn. Premie Minis finn rezwenn bann ki ti prezan. Navdurga मैया, जय मंगल मूरति मैया। Dan Gokula Temple Society, Premie Minis finn partisip dan aarti. Bann san relizie finn ansene pou glorifie dees ki eliminn bann obstak dan lavi so bann devo. Bann devo dan Beauséjour Piton Vishwanath Mandir finn sant bann bhajan pou gagn lagras ek benediksion dees Durga. La osi, Premie Minis finn partisip a bann ritiel pou vener Ma Gauri. Sa vandredi la marke par neviem zour Navratri. Fer bann lapriyer ek bann ofrand pou onor Ma Siddhidatri, enn lot inkarnasion dees Durga. Li invoke, ant ot, pou so lenerzi divinn. जय मां सिद्धिदात्री, जय मां सिद्धिदात्री। Minister Travay pe fer bann inspeksion pou veye aski desizion gouvernman konsernan reazisteman salaryal pe respekte. Bann inspeksion pe fer inpe partou atraver Moris. Ziska zordi, bann ofisie Minister Travay inn fer 349 desant dan bann diferan komers, kouma bann lizinn ek bann lantrepriz, 212 talien ek 137 pou fer bann sanzman ki neseser. Azordi, ti ena de vizit dan lenor. E nou mark enn poz de pib. Les grandes compétitions de football sur le pack New World Sport avec Mighty pour seulement 300 roupies par mois. Vous pouvez vous abonner de chez vous à travers votre télécommande ou sur le www.mighty.mu. Suite à une réallocation de fréquences pour la télévision numérique terrestre faite par l'ICTA, la MCML a procédé à une reconfiguration des fréquences sur les sites de transmission TV de Montagne des Signaux, Terre Rouge et Coromandel, le vendredi 11 octobre 2024. Les abonnés n'ayant pas de réception TV devront effectuer un nouveau scan des fréquences sur leur décodeur ou leur téléviseur afin d'avoir accès aux chaînes de la MBC. Les régions concernées sont comme suit : Port-Louis, Sainte-Croix, Terre Rouge, Pamplemousses, Arsenal, Triolet, Pereybère, La Tour Koenig, Grande Rivière, Albion, Beau Bassin et les régions avoisinantes, Résidence La Cure, Vallée des Prêtres et les régions avoisinantes, Guibies, Pailles et les régions avoisinantes. Il est à noter que les abonnés ne doivent pas repointer leurs antennes de réception. Pour toute difficulté, les abonnés sont priés d'appeler la MCML sur le 675 0602, 675 0602 ou le 670 85 99, 670 85 99. La MCML s'excuse pour tout inconvénient. E dan bann nouvel deor, pri Nobel de la Paix 2024 inn atribie azordi a Hinen Hidaikyo, enn organizasion zapone ki lit kont proliferasion bann zarm nikleer. Sa organizasion la dir ki pa bizin servi bann zarm atomik. Sa organizasion la, li regroup osi bann sirvivan bann bonbardman nikleer Hiroshima ek Nagasaki. E nou fer enn pwin lor nouvel letan aster. Selon stasion meteo Vacoas, antisiklonn ki pe evolie dan sidwes bann Maskaregn pe mintenir enn divan modere lor nou rezion. De lot kote, bann niaz depi sides pou inflians nou letan apartir aswar. Previzion pou prosenn 24 er. Pou ena ti lapli demin gramatin dan les ek lor plato santral. Letan pou mi kouver pandan lazourne, divan pou soufle depi sides lor 20 a 30 kilomet er, avek bann rafal ki kapav ariv ziska 60 kilomet er. dan sertin bann landrwa. Lamer pou for odela bann resif avek bann laoul depi sid lor 3 met. Bann sorti an ot mer, zot dekonseye. Mare ot demin 10h35 ek 21h42, mare bas demin 3h28 ek 16h40. Soley pou leve demin a 5h41. Nou finn ariv lafin sa zournal la. Mersi ou'nn finn swiv li. Bonn sware lor bann senn MBC.